أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen Cuma hutbesinde ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bir referansını okuduydum. Bu referansta Mesih Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların genel durumu hakkında buyurmuştu ve demişti ki eğer onların böyle bir durumları olmasaydı ve onlar İslamiyet'in gerçekliğinden uzaklaşmış olmasaydılar tamamen o zaman benim gelmeme ne gerek vardı? Bunların iman durumları çok zayıflaşmıştır ve onlar İslamiyet'in anlamlarından ve anlamlarını ve gayesini asla bilmezler. Navakıftırlar. Ayrıca şunu da buyurduydu. Daha önce bunu zikri geçmemiştir. Bunlar zannederler ki bizde İslamiyet'e aykırı olan ne vardır? Biz la ilahe illallah diyoruz. Müslümanlar genel olarak zannederler ki biz la ilahe illallah diyoruz ve namazları dahi kılıyoruz. Ramazan günlerinde oruç dahi tutuyoruz ve zekat dahi veriyoruz. Mesih Aleyhisselam diyor ki fakat ben diyorum ki onların bütün işleri salih ameller şeklinde değildir. Yoksa eğer bunlar ameli salih iseler o zaman onların iyi neticeleri neden çıkmıyor? Ameli salih ne zaman olabilir? Ne zaman ki onlar her çeşit fesat ve kötülüklerden uzak olsalar. Fakat bunlar nerede bunlar? Biz bugün görüyoruz ki en fazla fesat durumu Müslüman ülkelerinde vardır. Müslüman ülkelerde, Müslüman taifelerde vardır. Birbirlerinin kanını akıtıyorlar. Her birisi la ilahe illallah diyor, okuyor. Ve öteki la ilahe illallah okuyanın kanını akıtıyor. Onun hakkını yiyor. Ona zarar vermeye çalışıyor şu yahut bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'in talimatı bu mudur? Ki bunun üzerinde bunlar amel ederler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği bu mudur? Ki bunlar ona tabidirler. Bugünlerde biz görüyoruz her yerde maddiyatçılık ön plandadır, üstündür. Eğer dinin adını anıyorlarsa da politikaları için ve kendi düşüncelerine göre kendi hükümetlerini kurmak yahut onları koruma gayesiyle Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği hakkında
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe radıyallahu anha'nın bu altın bir beyanatı vardır. Kana hulukuhul Kur'an, altından olan. Resulullah'ın siretini ve yaptıklarından öğrenmek istiyorsanız Kur'an-ı Kerim kendi siretidir. Onun detaylarıdır. Onu okuyunuz. Ve bu örnekler şu gayeyle ileri sürdü ki müminler, kendisine inananlar ona göre amel etsinler. Yalnız sloganlar atmak için değil. Yüce Allah dahi aynısını buyurdu. Benimle gerçek alaka yalnız la ilahe illallah okumakla kurulmayacak. Aksine benim sevgimi elde etmek istiyorsanız o zaman benim sevgili peygamberime tabi olun. Onun örneğini benimseyin. O zaman benim sevgilim olursunuz. Size o makam nasip olacak ki Allah-u Teala'nın yaklaşma makamıdır. Yoksa sizin sloganlarınız boştur. Allah-u Teala der ki Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah dahi sizi sevecek ve günahlarınızı affedecektir. Ve Allah çok bağışlayan ve sık sık merhamet edendir. Allah-u Teala'nın sevdiğinin durumu böyle mi olur? Müslümanların durumu gibi bugünlerde. Ulemalar, amme Müslümanlar onlara genel olarak Allah-u Teala'nın sevgili olduklarına inanırlar. Allah-u Teala'ya yakın olduklarına inanırlar. Onlar en fazla dünyada fesad yaratmaktadırlar. Bizzat şimdi Pakistan'da bazı tezziye yapanlar ve gazeteciler yazmaya başlamışlardır. Medyada söylemeye başlamışlardır yorum yapanlar. İslamiyet'in durumunu bu sözde ulemalar böyle bu hale getirdiler İslamiyet'i. Kısacası şu anda Müslüman ulemaların genel durumu şunu ister ki birisi Kur'an ve sünnetin gerçeğini anlatan birisi olsun ve onu Allah-u Teala kendi verdiği söze göre göndermiştir. Fakat ulemalar onun sözünü dinlemek istemezler ve amme insanların da onun sözünü dinlemelerine izin vermezler. Aksine Allah-u Teala tarafından gelen aleyhinde kafirlik fetvaları vererek genel bir korku ve fitne, fesat durumunu yaratmışlardır. Bu suçlama Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a her gün yapılıyor ki el-iyazu billah kendisi maddi isteklerini tamamlamak için ve kendi büyüklüğü için cemaatini kurduydu. Fakat biz biliyoruz kendisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekten seven birisiydi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatinin, dininin tekmili için Yüce Allah kendisini gönderdiydi. Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini, marifetlerinin bilgisi kendisi vasıtasıyla bize nasip oldu. Kendisi her seferinde, her zamanında Kur'an-ı Kerim'in talimatları altında bize yol gösterdi. Bu ayet-i kerime kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Bunu değişik zamanlarda, değişik açılardan ve değişik manalardan ileri sürdü, beyan etti. Ve bu sözlerdir ki insanı Allah-u Teala'ya yaklaştırarak onu sevgili haline getirerek fitne ve fesat durumundan çıkaranlar olabilirler. Bunun dışında başka hiçbir çıkar yolu yoktur Müslümanlar için. Kendi bekalarını zinde tutmak için, yani baki kalabilmeleri için ve ülkelerinde emniyet yaratmak için
İslamiyet'in yüceliğini dünyaya belli etmek için iyi neticeler ne zaman çıkacak? Ne zaman ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gerçek olarak tabi olunacak. Yoksa La ilahe illallah'ın sloganı dahi boştur ve Muhammedur Resulullah'ın sloganı dahi boştur. Şu anda ben bazı iktibasları aldım bu ayetin detayları konusunda. Kendisi onu almıştır. Bir yerde diyor ki Müslümanlarda iç tefrikeye sebep olan dahi bu dünya sevgisidir. Çünkü eğer yalnız Allah-u Teala'nın rızası mukaddem olsaydı, üstün olsaydı kolay bir şekilde anlaşılabilirdi ki filan fırkanın usulleri daha iyidir ve onları kabul ederek bunlar bir olabilirler. Fakat bu şimdi dünya sevgisinden dolayı bu durum böyle olmaktadır. Bunlar nasıl olarak Müslüman denilebilirler bunlara? Bunların ayakları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayakları üzerinde değil. Allah-u Teala buyurduydu. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu. Yani de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah-u Teala sizi sevecek, sizi dost tutacak. Şimdi bu hubbullah, dünya sevgisi, Allah sevgisi yerine ve Resulullah'a tabi olacakları yerine dünya sevgisi üstün tutulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak bu mudur? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maddiyatçı bir insan mıydı? O el-iyazu billah Allah-u Teala'nın buyruklarına karşı mı davranırdı? Faiz mi alırdı? Acaba münafık mıydı? Popoçuluk mu yapardı? Dünyaya üstün mü tutardı? Bakınız ittiba şudur. Tabi olmak şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayakları üzerinde yürüyün. O zaman bakın ki Allah-u Teala nasıl lütuf eder. Lütuflarda bulunur. Fakat bugünlerde ameli olarak Müslümanların durumu var ya, sonra Allah-u Teala'nın fiili şehadeti onun aleyhinde var ya, şuna şehadet eder ki bunların durumu çok kötüdür. Ülke birbirleriyle savaşırlar. Yabancılara giderek biz Müslüman ülkeler diğer Müslüman ülkeler aleyhinde savaşmak için onlardan yol isterler. Geçenlerde Amerika'nın Cumhurbaşkanı İran aleyhinde tekrar sınırlama getireceği konusunda bir demeç verdi ve onun üzerinde çalışılıyor. Onun üzerine bütün Avrupa Union ve diğer ülkeler bunun aleyhindedirler. Ve burada İngiltere'de bir İngiliz gazeteci yazdı. Köşe yazarı. Amerika'nın bu Cumhurbaşkanı'nın hareketi üzerine bütün dünya muhaliftir. 3 ülkeler dışında. Onlar derler ki çok iyi yapıyor Amerika. Amerika bizzat kendisi bir İsrail ve de Suudi Arap. Şimdi Suudi Arabistan Müslüman ülke aleyhinde gayrimüslim ülke savaşacağına izin veriyor, hatta onunla birliktedir. Yardım ediyor ona. İşte Müslümanların durumu böyledir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bunun resmini çekmiştir. Siz ayrılmışsınız, bölünmüşsünüz. Allah-u Teala'nın lütuflarını nasıl elde edebilirsiniz? Şunu beyan ederek ki gerçek iyilik insan nasıl yapabilir? Allah-u Teala'nın rızasını insan nasıl elde edebilir? Allah-u Teala'nın mükafatlarından nasıl feyiz bulabilir? Ve kendisine bu feyizler nereden bulundu, mükafatlar? Diyor ki ben doğrusunu söylüyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nereden aldı bu mükafatları? Kendisi elinde fetvalar veriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatından yüzünü çevirendir. İslamiyet'in talimatından yüzünü çevirendir. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ben doğrusunu söylüyorum. Ve kendi tecrübeme dayanarak diyorum ki hiçbir insan iyilik yapan, gerçek iyilik yapan ve Allah-u Teala'nın rızasını elde eden olamaz. Ve marifetler ve küşuflardan ve
mükafatlardan elde edemez ki en fazla tezkiyesini yapmış olana nasip olur. En fazla bir insan bir yere ulaşır ve o zaman Allah-u Teala ona mükafatlar verir. Keşifler olur. Allah-u Teala ile mukalemesi olur. Bir insan ona ulaşamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olma konusunda kendisini kaybetmedikçe ve onun ispatı Kur'an-ı Kerim'den vardır. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ve Allah-u Teala'nın bu iddiasının ameli ve diri delili benim. Şu çağda benimle Allah-u Teala konuşuyor ki ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatına kayboldum. Kendisine tayyip oldum. Allah-u Teala beni sevdi. Kendisini suçlayanların suçlamalarını ki kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını düşürmüştür. Diyor ki bana nasip olan makam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgi ve kendisine tam ittiba tabi olmak sonucunda bana nasip oldu. Dünya ona Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını düşüren diyordu. Mertebesini. Asıl Resulullah'ın aşığı da odur. Gerçek tabi oldu. Gerçekten Allah-u Teala dahi öyle ona lütfetti ki kendi sevgilisini sevdiğinden dolayı kendi sevgilisi haline getirdi kendisini. Bu kamil ittiba neticesinde tabi olmak neticesinde Allah-u Teala kendisine bir iş verdi. O konuda diyor ki ben gönderildim ki ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kayıp olmuş olan yüceliğini tekrar yerleştireyim ve Kur'an-ı Kerim'in doğruluğunu insanlara göstereyim ve bütün bu iş yapılıyor. Fakat gözleri kapalı olan bunu göremezler. Sonra bir yerde detaylarını beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki ayeti bunlara de ki siz eğer istiyorsanız ki Allah'ın sevgilisi olursanız ve günahlarınız affolsa bir tek yol vardır ki bana tabi olun. Bu ayetin mealidir. Diyor ki ne manadır? Bana tabi olmam öyle bir şeydir ki Allah-u Teala'nın rahmetinden ümitsizlik olmama izin vermez. Allah günahların affedilmesine sebep olur ve Allah-u Teala'nın sevgilisi haline getirir. Hz. Resulullah'a tabi olmak eğer yapılırsa günahların affına sebep olur. Ve yalnız bu kadara kalmayıp Allah-u Teala'nın sevgilisi dahi haline getirir. Diyor ki sizin bu iddianız ki biz Allah-u Teala'yı seviyoruz doğru çıkamaz. Ancak bana tabi olmak neticesinde doğru çıkabilir. Resulullah'a tabi olmak neticesinde doğru çıkabilir. Bundan açık olarak anlaşılıyor ki insan hiç kendi uydurduğu ibadet ve mücahede ile Allah-u Teala'ya yaklaşamaz ve ona hak olamaz. Allah-u Teala'nın bereketleri ve nurları başka hiçbir insana düşünemez. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olma konusunda kendisini kaybetmedikçe ve her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinde kaybolursa ve kendisine itaat ederse ve her çeşit ölüm kendi canı üzerine kabul ederse ona iman nuru ve sevgi verilir. Gayrullah'dan onu çıkarır ve günahlarını affettirir ve necata sebep olur ve bu dünyada pak bir hayat elde eder. Nefsani coşkuların derin mezarlarından çıkarılır. Buna bu hadis işaret eder. Resulullah buyurdu ki anal haşirullazi yoşerun nasu ala kadami. Ben ölüleri dirilten benim ki benim ayaklarım üzerinde onlar diriltirler. Manevi ölüleri dirilten benim. Kendisine tabi olanlar Allah-u Teala'nın sevgilileri olmak üzeredirler. Sonra
bir yerde bunu daha fazla detaylarına beyan ederek diyor ki yüce saadeti elde etmek için Allah-u Teala bir tek yol beyan etmiştir. O da şu ki Resulullah'a tabi olunsun. Bu ayeti apaçık beyan edildiği gibi kul intum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Yani gelin bana tabi olun ki Allah dahi sizi sevsin. Bunun anlamı şu değil ki geleneksel olarak ibadet edin. Eğer dinin gerçeği bu ise o zaman namazın anlamı ne ve oruç ne? Kendisinden bir şeyden geleneksel namazlar değil. Namaz öyle kılın ki onların hakkı olduğu gibi. Onların zamanlara bağlı kılınmak lazım. Sonra öyle ibadet edin ki Allah-u Teala'nın önünde duruyorsunuz. Yoksa gelenek şeylerdir bunlar. İslam yalnız şunun adı değil. İslam şudur ki insan kurban gibi başını koysun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi benim ölümüm, benim hayatım, benim namazım, benim kurbanlıklarım Allah içindir. Ve ben ilk olarak kendi boynumu koyuyorum kesilmek için. Gerçek tabi olanlar kendi ibadetlerini dahi yükseltirler. Aramızdan her birimiz kendimizi muhasebe etmeliyiz. O bakımdan dahi ihtiyaç vardır. Yoksa bizim dahi tabi olmak iddiamız boştur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin tam muvahhid olması konusunda diyor ki Allah-u Teala buyurmuştur. Eğer Resul sen onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bu ayetin mealidir. Dedi ki Allah-u Teala sizi sevgili haline getirecek. Hazreti Resulullah'a tabi olmak tam olarak insanı Allah-u Teala'nın sevgilisi durumuna götürür. Bundan anlaşılıyor ki siz kamil muvahhidin örneğiydi Resulullah. Bundan delil çıkarıyor, delil ileri sürüyor. Kamil muvahhid idi. O makama ulaşmıştır ki başka hiçbirisi ona ulaşamaz. Onun için ibadet bakımından dahi Allah-u Teala kendisini örnek kıldı. Diğer üstün ahlaklar hakkında. Sonra bir yerde diyor ki Allah-u Teala'nın sevgisi kamil olarak insan kendi zatında yaratamaz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlak vasıflarını ve karakterini kendisine rehber tutmadıkça, hadi tutmadıkça Allah-u Teala bizzat bunu konuda beyan etmiştir. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Yani Allah-u Teala'nın sevgilisi olmak için gereklidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olunsun. Gerçek tabi olmak kendi karakterinin rengini bir insanın kendisinde yaratmak olur. Kısacası ibadetin renkleridir. Başka üstün ahlak vasıflarının renkleridir. Ve gerçek tabi olmanın anlamı budur ki üstün ahlak vasıfları ki Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. Onları yaratalım. Daha önce de zikri geçtiği gibi Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyurdu ki kana hulukuhul Kur'an, kendi üstün ahlak vasıfları, eğer onları görmek istiyorsanız Kur'an-ı Kerim'i okuyunuz, onun tefsiridir. Bu bakımdan dahi bizim Kur'an-ı Kerim'i okumamız lazım. Diğerlere söylemeden önce kendimizi muhasebe etmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandıktan sonra biz ne dereceye kadar Kur'an-ı Kerim'i kendimize rehber tuttuk. Biyetin dahi parçasıdır. Doğruluğa nasıl bağlandık? İnsafa ne derece kadar bağlıyız? İnsanların haklarını vermek konusunda ne dereceye kadar çaba sarf edenleriz biz? Sonra bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her bir insan bizzat
Allah-u Teala ile mülaki olma gücüne sahip değil. Onun için vasıta gereklidir. O vasıta Kur'an-ı Kerim ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu vasıta, onun için her kim kendisini bırakıyorsa asla muradına ulaşamayacaktır. İnsan aslında köledir. Ve kölenin görevi şudur ki Malik ne emrederse onu kabul etsin. Aynı şekilde eğer istiyorsanız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den feyiz alasınız, o zaman gereklidir ki ona tabi olun. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala der ki kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim, yani de ki ey benim kullarım, kendi canlarına zulüm etmiş olan kullarım. Dedi ki burada kullardan murad köleler murattır, yaratık murad değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olmamız için gereklidir ki kendisine salavat okuyalım ve hiçbir buyruğuna karşı çıkmayalım. Bütün buyruklarını yerine getirelim. Hepsini yerine getirelim. Em buyurulduğu gibi kul in tum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yani eğer Allah-u Teala'yı sevmek istiyorsanız Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak tabi olun ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluna fena olun. O zaman Allah sizi sevecektir. En fazla günahkar dahi istiğfar eleyen ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan, eğer gerçekten kendisinde değişiklik yaratmak isterse Allah-u Teala'nın sevgilisi haline gelebilir. Sonra der ki Allah-u Teala'yı sevdirmenin bir tek yolu vardır. O da şu ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak tabi olunsun. Görülüyor ki insanlar değişik geleneklere tutulmuşlardır. Birisi ölürse birçok bidat ve gelenekler vardır. Halbuki ölü hakkında dua etmeleri lazım. Gelenekleri yerine getireceklerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yalnız muhalefet değil, hatta küçük düşürme dahi vardır. Yeni bidatlar uydurulmuştur. Resulullah'ın buyruğuna karşı çıkma değil, bir makamda Resulullah'ı küçük düşürmek gibidir. Şimdi bazı kimseler Resulullah'ı küçük düşürmek aleyhinde yasalar çıkartmışlardır. Onlar en fazla bu bidatlara yakalanmışlardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl küçük düşürülüyor? Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâfi görülmüyor. Eğer kâfi saysaydılar kendileri tarafından gelenekleri uyduracaklarına ne gerek vardı? Bu bizim aleyhimizde kâfilik fetvaları verenlerin kendilerini muhasebe görmeleri lazım. Sonra bir yerde diyor ki eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız, Allah-u Teala der ki Hz. Resulullah dedi ki eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız bana tabi olun. Bu tabi olmanın neticesi şu olacak ki Allah-u Teala sizi sevecektir ve günahlarınızı affedecektir. Diyor ki şimdi bu ayetten anlaşılıyor. Bir insan kamil tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadıkça Allah-u Teala'dan feyiz ve bereketler elde edemez ve marifet ve basiret onun günah dolu hayatını ve nefsani ateşini söndüren ortaya çıkamaz. Öyle ulemalar da vardır ki ulema-i ümmetinin mefhumunun kapsamındadır. İnsani hislerini söndürmek istiyorsanız Resulullah'a tam olarak tabi olmalıyız. Gerçek marifet ve basiret Allah-u Teala'nın bilgisini elde etmek istiyorsanız, onun sevgili olmak istiyorsanız kendisi Resulullah'a tabi olmamız lazım. Günah ile dolu hayattan kurtuluş istiyorsanız Resulullah'a tabi olunmalı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki benim ümmetimin ulemaları İsrail'in ulemaları gibidir. Fakat bugünkü ulemalar onun kapsamında değil. Bunlar o makama ulaşan değildir. Onlar Resulullah'ın feyzine inanmazlar. Bilmezler ki bundan feyiz elde edilebilir. Benim ümmetimin ulemaları Resulullah'ın Beni İsrailoğulların peygamberleri gibidir buyurmuştur. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam Resulullah'ın makamı hakkında diyor ki en büyük makamı şuydu.
Allah'ın sevgilisiydi. Fakat Allah-u Teala diğer insanlara dahi o yola ulaştırmanın yolunu gösterdi. Buyurdu ki kul entum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Onlara de ki eğer istiyorsanız ki Allah-u Teala'nın sevgilisi olun, o zaman bana tabi olun. Allah-u Teala sizi sevgili haline getirecek. Allah-u Teala'dan bu ilanı yaptırdı. Şimdi bakın, düşünün, Allah-u Teala'ya Resulullah tam tabi olarak insanı Allah-u Teala'nın sevgilisi haline getirir. Başka ne istenir? Sonra bir yerde Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki her kim diyorsa ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadan necat elde edilebilir, o yalancıdır. Resulullah bize anlattığı şudur, buna tam aleyhindedir. Allah-u Teala der ki kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Ey Resul sallallahu aleyhi ve sellem, bunlara de ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız gelin bana tabi olun. Siz Allah-u Teala'nın sevgilisi olursunuz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadan hiçbir insan necata kavuşamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e düşmanlık besleyenler asla hayır içinde değildirler. Bizim imanımız budur. İmanımızın parçası budur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı, mertebesi konusunda bir Hristiyan ile tartışıyordu. Soru cevap vardı. Hristiyan dedi ki, referans verdi. Hz. İsa aleyhissalatü vesselam'ın mertebesi hakkında. Hz. İsa aleyhisselam diyor ki, kendisi hakkında demiştir. Bana gelin. Siz yorgunsunuz, ben size rahat vereceğim. Şunu da dedi ki İsa aleyhisselam, ben aydınlık benim ve yol benim. Ben hayat ve doğruluk benim. Ben yol gösteren birisiyim, hayat veren biriyim. Birisi benim. Bana gelin. Hristiyan sordu. İslamiyet'in kurucusu yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dahi bu kelimeler ya ona benzer kelimeler kendisine isnat etmiş midir? Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam cevaben buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'de apaçık olarak beyan edilmiştir. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Onlara de ki eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız gelin bana tabi olun ki Allah-u Teala dahi sizi sevsin ve günahlarınızı affeylesin. Dedi ki bu söz ki bana tabi olmakla insan Allah-u Teala'nın sevgilisi olabiliyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerinden daha üstündür. Çünkü bundan daha üstün bir makam yoktur ki insan Allah-u Teala'nın sevgilisi haline gelsin. Mesih dedi ki nur alın. Burada Resulullah dedi ki sen ilan et. Her kim bana tabi olursa Allah'ın sevgilisi olacaktır ve günahları dahi affolunacak. Diyor ki kimin yolunda yürümek Allah-u Teala'nın sevgilisi haline insanı getiriyorsa ondan daha fazla kimin hakkı var ki kendisine nur desin. Bu öyle bir çağıydı ki her tarafta Hristiyan papazlar Hristiyanlığı tebliğ yapıyorlardı. Hindistan'da 100 binlerce Müslüman Hristiyan olmuştu. Müslüman ulemalar ve diğer liderlerin elinde değildi. İslamiyet'i savunabilsinler. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesi ve şanını öyle beyan etsinler ki gayrimüslimlerin ağızları kapansın. Böyle bir durumda Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam onlara karşı koydu. Bizzat kendisiydi ki ona Allah-u Teala İslam ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanını dünyanın önüne koymak için gösterdiydi ve Hindistan'ın tarihi şahittir. Ki Hristiyan papazların İslamiyet üzerindeki saldırılarını bu Allah-u Teala'nın bu Ceriullah'ı, bu Allah-u Teala'nın kişisi delillerle savundu.
savunmakla kalmayıp onlara dahi saldırdı ve o gün Müslümanları dahi kabul ediyorlar. Tarihlerde biz onu görüyoruz. Hatta bu çağın ulemaları, bizi muhalif olanlar, onlar dahi bunu kabul etmişlerdir. Birkaç sene önce Doktor İsrarul Hak vefat etmiştir. O dahi bunu kabul etmişti. O çağda gerçekten İslamiyet'in savunmasını Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani Aleyhisselam yaptıydı. Kısacası bu bir gerçektir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl İslamiyet'i savundu ve Resulullah'ın şanını yüceltti. Başka hiçbir İslam ulemasına bu nasip olmadı. Sonra Kul in kuntum'den Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünün delilini dahi çok güzel bir şekilde ileri sürmüştür. Müslümanlar genellikle hala İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökte berhayat olduğuna inanırlar. Ve çok kuvvetli inanç vardır. Fakat bunu reddederek bu deliliyle Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bence mümin ancak odur ki Resulullah'a tabi olsun ve ancak o bir makama ulaşsın. Allah-u Teala bizzat kendisi beyan etmiştir. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah sizi sevgilisi haline getirsin. Diyor ki şimdi sevgi şunu ister ki Allah sevgilisinin işi ile bir insanın bir alakası olsun ve ölmek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ölerek gösterdi. O zaman kimdir ki yaşayabilir ve yahut yaşayama arzusunda bulunsun ya başkası için desin ki o diridir. Kendisine inananlar yaşayamadılar. Hiçbirisi yaşayamaz. Arzu dahi edemez eğer kendisine inanıyorsa ve başka birisinin berhayat olduğu düşüncesine inanmamalı. Kendisi diyor ki sevgili şunu istiyor ki Resulullah'a tabi olma konusunda o kadar kaydisini kaybetsin ki kendi nefsine hakim olsun ve düşünsün ki ben kimin ümmetiyim. Bu durumda her kim Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında şu düşünce sahibidir ki hala berhayattır. O nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgilisi olabilir ve nasıl kendisine tabi olabilir? Çünkü kendisi hakkında kabul eder ki Mesih üstün kabul edilsin ve kendisine ölü diyelim ve onun için istiyor ki ona diri diyelim İsa Aleyhisselam'a. Bir tarafta iddia Hz. Resulullah'ın sevgisinin iddiası, kendisine tabi olmak iddiası. Diğer taraftan şunu diyerek ki Mesih diridir. O üstün tutuluyor. Kısacası bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dır ki her bakımdan İslamiyet'in ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i savunmuştur. Ve kendi şanını yüceltmiştir. Ve kendisinin geliş gayesi de ancak buydu. Ki ulemalar daima buna itiraz ederler. Şunu beyan ederek ki diri peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki düşünün bunlar Kur'an ve sünnet aleyhinde bir şey diyorsa Hz. İsa gökte yaşıyor diyorlarsa papazlar itiraz etme fırsatını buluyorlar ve hemen diyorlar ki sizin peygamberiniz öldü ve maazallah o yeryüzündedir. Ve televizyon kanallarında bu oluyor. Arap dünyasında çok rahatsız vardı. Sonunda bizim delillerimizi dinlediler. Havarul Mubaşir programlarını Arapça MTA üzerinde dinlediler ve onu çok sevdiler. Ve bu delilleri kabul ettiler. Fakat ulemalar yine kabul etmiyorlar. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Hz. İsa Aleyhisselam diridir ve gökyüzündedir ve onunla birlikte Hz. Resulullah Aleyhisselam'a küçük düşürerek diyorlar ki ölüdür. Bunlar hemen derler ki sizin peygamberiniz öldü. Maazallah o yereldir.
Hristiyanlar papazla derler ve papazla derler ki İsa diridir ve gökyüzündedir. Ve onunla birlikte Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küçük düşürerek derler ki o ölüdür. Onların propagandası budur. Diyor ki düşünerek söyleyin. En üstün peygamber ve Hatemül Enbiya peygamber hakkında şunu düşünmek, onun üstünlüğünü bunlar yere düşürmüyorlar mı? Tabii yere düşürüyorlar. Hz. Resulullah Sallam'a küçük düşürüyorlar bunlar. Diyor ki ben kesin inanıyorum. Papazlarla ne kadar İslamiyet aleyhinde bunlar küçük düşürtmüşlerdir. Müslümanlar diyorlar ki İsa bare yatır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ölü dediler. Bunun cezası sonucunda bunların durumu berbat olmuştur. Bu sebepten dolayı. Bir tarafta ağzıyla diyorlar ki o efzelül enbiyadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin üstünüdür. Ve diğer taraftan kabul ediyorlar ki 63 sene sonra öldü ve Mesih hala yaşıyordur ve ölmemiştir. Halbuki Allah-u Teala Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e der ki وَكَانَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ azima. Allah-u Teala'nın senin üzerinde büyük lütfun vardır. Sonra bu Allah-u Teala'nın buyrukluğu yanlış mıdır? Hayır. Bu tamamen doğru, doğrudur. Yalancıdırlar diyenler ki Mesih Resulullah ölüdür. Bundan daha büyük bir küçük düşürme kelimesi olamaz. Gerçek şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de öyle üstünlük vardır ki başka hiçbir peygamberde o yoktur. Ben onu seviyorum. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını hiç kimse beyan etmiyorsa bence o kafirdir. Ne kadar üzücüdür ki ümmeti olduğuna inandığınız peygambere maazallah ölü diyorlar. Ve ümmetini zorebat aleyhimuz zilletu vel maskanato üzerinde oldu. Yani onlar zillet ve miskinlik getirildi. Ona diri diyorlar. Yani İsa aleyhisselama. Bunu beyan ettikten sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce hiçbir peygamber daha önce gelmiş olan tekrar gelemez. İsa aleyhisselam da gelemez. Hz. Musa aleyhisselatü vesselam'ın kavminin peygamberiydi. O öldü. Ve onun ümmetinden bir peygamber gelemez. Mesih aleyhisselam diyor ki bu feyiz şimdi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla ve kendisine tabi olmak vasıtasıyla cari olabilir ve olmuştur da. Çünkü kendisi diri peygamberdir. Yaşayan, hayat sahibi peygamberdir. Bu çağda Hz. Resulullah sallallahu tabi olarak kendisini Allah-u Teala Mesih-i Mevud ve Mehdi Mevud olarak göndermiştir. Onun derecesi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak ve yeni şeriat getirmeyen bir peygamberdir. Diyor ki ben yalnız Allah-u Teala'nın lütfuyla kendi hünerimle değil bu nimetimden tam kamil elde ettim. Benden önce peygamberlere verilmişti. Seçkin peygamberler ve benim için bu nimeti elde etmek mümkün değildi. Eğer ben Muhammed-i Mustafa bütün peygamberin baş tacı Hz. Muhammed-i Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yollarına tabi olmasaydım ben her ne elde ettiysem ona tabi olmak neticesinde elde ettim. Ve tam ve kamil bilgime göre biliyorum ki hiçbir kimse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadan Allah-u Teala'ya ulaşamaz. Ve marifeti kamileden dahi pay alamaz. Ben burada şunu da beyan ediyorum. O nedir? Ki tam olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hepsinden önce insanın kalbinde yaraşır. Kalbi selimdir o. Dünyanın sevgisini kalbinden çıkar. Ve kalbi lazeval lezzete talip olur. Ondan sonra tam kamil Allah-u Teala'nın sevgisi kalbi selim neticesinde kendisine nasip olur. Dünyanın sevgisini çıkarsa Allah-u Teala'nın sevgisi gelir. Bütün bu nimetler Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak neticesinde veraset olarak nasip olur. Allah-u Teala bizzat der ki kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Onlara de ki eğer siz Allah-u Teala'yı seviyorsanız gelin bana tabi olun ki Allah-u Teala dahi sizi sevsin.
Hatta tek sevgi iddiası tamamen yalan ve boştur. Allah-u Teala'yı insan tam seviyorsa Allah dahi onu sever. O zaman yeryüzünde bir kabul yayılır kendisi için ve binlerce insan kalbinde onun sevgisi yaratılır ve cezb kuvveti ona nasip olur ve bir nur kendisine verilir. O ebediyen kendisinde birlikte kalır. Şimdi bakın uzak yerlerde Afrika ülkelerinde dahi bu sevgiyi Allah-u Teala yaratıyor. Milyonlarca insan orada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanan kimseler vardır. Bir insan tam kalbiyle Allah-u Teala seviyorsa diyor ve bütün dünyanın yerine onu seviyor ve gayrullah'ın yüceliği kalbinde kalmıyor. Hepsinin ölü bir kurttan daha küçük sayıyor. O zaman onun kalbini gören Allah büyük bir tecelli ile onun üzerine iner. Ve nasıl temiz bir aynaydı. Güneş önüne konmuş olan bir ayna üzerinde onun güneşin aksi onun içine gelir. Mecaz olarak diyebilir ki gökyüzünde olan güneş bu aynada dahi mevcuttur. Aynı şekilde Allah öyle bir kalp üzerine iner ve onun kalbini arş haline getirir. Bu iştir ki insan bunun için yaratılmıştır. Kısacası kendisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kamil aşık, kendisine tam olarak tabi olan idi. Onun için Allah-u Teala kendisini sevdi ve Mesih-i Mevud ve Mehdi-i Maud ve tabi peygamber olmak onurunu verdi kendisine. Yüce Allah bize kendisine inandıktan sonra buna değer vermemizi bize nasip eylesin ve bize dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kamil olarak tabi etsin. Her birimize kendi yeteneklerimize göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre hareket etmemizi, kendisine tabi olmamızı bize nasip eylesin. Ve Müslümanlara da güç versin ki onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu gerçek aşığını seven. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر